fazer slime fácil só com 3 ingredientes. Mirem como se quedou hermoso. Vamos precisar de farinha, um pote, óleo e colheres e água. Então, vamos lá. Primero que vamos a necesitar es harina, claro. Una cucharita o no sé cuánto queremos. Vamos a poner todo eso aquí porque es poco. Ahora, aceite, una cucharita también, o no sé cuándo volveré. Yo puse 3. Ahora, agua, un poquitito nomás, o no sé cuánto también vas a querer. Poniendo en esta tampita, ya porque nuestra harina es... Ahora tenemos que mezclar bien. Y se está quedando un poco. Y estos voy a poner ingredientes más harina. Todos tienen en casa. Ahora voy a traer más harina porque miren cómo está quedando. Miren cómo se está formando el slime. Son muy pocos los ingredientes que vamos a necesitar. Ahora tenemos que poner un poquito más de harina. Yo en este porque en el otro es muy chico. Y nosotros les pusimos más un poquitito de harina y un poco de aceite y más agua, porque depende de si ustedes quieren que su slime le quede grande, tienen que poner mucho, y si quieren chico, tienen que poner un poco más, ¿verdad? Poca harina, Poco aceite y poca agua. Y si quieren grande, Bueno, y nosotros le ponemos más un poquitito de agua, una cucharadita de agua, para que se quede bien. Agora a gente tem que mexer bem para ficar bem no ponto de slime mesmo. Vai ser difícil, mas... Y así se quedó nuestra slime. Ahora tenemos que poner un poquito de ativador. Mas se vocês não quiserem ativador, não precisa colocar. Na verdade, nem precisa. Eu só vou testar só. Sin activadores. Y así se quedó nuestra slime, la verdad. Sin activador y sin colatenas también. Y así se quedó nuestro slime, muy lindo. Todas las personas tienen estos ingredientes en sus casas. Muchas gracias por ver nuestro video. Hasta la próxima. Chao.